Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 25 tarík Októbor 2024, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Sai Kaunsiye militari sorkare manúic goner. Manúic goner de héçe góliyóre serang di faronnan zuit óibo. NLD re pre gorí felail de, mani dhikka gorí dil de, buçottí abbar serang loibolla ze ejazot diye enkor, Min Aung Hlaing Sina zaibar agottí. Mog bagir re support gore de uggwá ANP party hoódde híbare no loibo buli pressure goijje de, yar baade udda ítara ódode cóulla thong gorí boi táikke. Rohingyar kissú gáñthi ókkol e bagiye kobza goijje, en hoiyóre boyan goijje. Ar bout hotá ókkol asé. Zedún hotá hoó za, kintu kissú kissú Rohingyar sistemor mazé añárar demake dóre de héddur milawot goríyore onoráre buzáiyum. Kissú nizottí, kissú ítara hoódde inte. Bormaye 2024 ibár mazé búçor serang gorér. Búçor serang gorér de ibár mazé kaáth nai de híte kaátolla tolob gorí faribó. Ze honó kaáth asé, íte sorkari búçor ham gorí faribó, búçolla karwai gorí faribó. Kaáth nai de híte kaátolla tolob gorí faribó. Hotá yián hoi aiccí. Ar manúic goner de éçe gonar mazé lis di faribó. Ar manúic ókkole zattú NVC asé, íte NID lla cók gorí faribó, ó bad dinna hotá ibáre. Zattú kepra asé, híte motamuti verification gora foribó. Verification gora foribó. Verify gora foribó en hoódde, yián duc sailé Bormar no, Soubaye hukumotor. Soubaye hukumot óile ehón zibá Arkanot asé iniri, accíl iniri. Ítara añáráre verify sára ciz ekkán diyé. Hóde yián lo, toré abar verify gorí dim. Verify goillé yián bade fade yián ki? Yai kepra. Mane NVC, NID, NRCC, yai kepra, dase, dase kepra, hoto dilla kepra nam hín de forai zargói. Heto dilla kepra hín tai gorí za foribó. Tuáñre morhala diyé de honnán, ebbere tahate sara ziyan asé yián. Ebbe tolar gán. Hone diyé yián, yián ducmoni gorí elakar subai hukumot ziba asé, ibáye diyé de. To ibáye diyé de cis yiánor mazé ehón tuáñtte hámaka yián dase, ze honó goiye buçolla aile tottú ki asé fusár goille tottú yián dahá foribó. Dahá foille motto tui yiánotte arekkanolla cók gor. Ibáye yián hoibó de. Yián no loita buliyóre direction cók goribar ekkán suzuk táito. Lekin yián zettór loiyó suzuk uán. Ar subai sorkare tuáñre ki der yián saá foribó, tuñí hé antase faiba de. Ótfai ne? Tuñí hé antase faiba de. Hétolla buliyóre kissú dase, tuñí age zaibar nái. Age zaibar asé de, cis yián tuáñtte bon ói giyói. Zará niki kaáth un loi felaiyé, ítarar zoriya yián bon ói giyói. To ítara ehón zibáye manúic goner en hoór, ítara yiánoré dase ki gorér, verify gorgái, tui dase uoror ganolla cók gorgái. Ma gorgái en hoódde. To zarattú zikká kuac lagiriya Mogor Bormar lisot goli serang di bút di habas fottor hínore suzuk giya gori ijjo. Moge dito no dibo. To tuáñra faro de héndilla goriba diri. Bútore aró beci hotá asé. Yar bade zaiyóre Ain Mounir mazé AA loiyóre Sai Kaunsilor maramari óiye, AA ye de asé 50% kobza gorí félaiye, en hoiyóre hoór. Yián ki loi hoi faredde, yián hoi faro né? Yián Rohingyar favour tái. Añárattu beci kessú óito. Aró hoi faittam, añárattu beci kessú óito, beci óibolla buli óre cis yián añárattu nái. Mochúr de cis yián añárattu nái. Yián ki international media ziba asé, híbare añára information di no farir. Añára information di no farir, añárattu manúic ín nái. International media loi kélai fare de manúic ín. Ehón zodi, bubamma, mesal, zodi se añí eçe information diyé dhoilla, héçe 80,000 Rohingya ar hodún, añárállai kuredde hodún Rohingya naiya, Rohingyar azadi no saá de, pordecor maze citizen loi de ar zonor decot, ítara de zindigi no saá azadi ók. Ói ítara saá de, át gala diyóre nac gorí dibo, añára kessú ekkán hoóidde, international media re zodi kessú didde óile information, añárar population, añárar popularity, añárar kúlasa kessú tarare information didde óile, ói tara át gala di nac gorí dibo. Añára tiki no faijjum buli óre di no farir, ekkán hotá, ar añárattu eçe héen gorí dibolla manúic ó nai. Asé, lekin añára karwai ó no gorí yiánore. Manúic asé, karwai ó no gorí yiánor maze. Ei cis yiánor zoriya añára duniyar mediar muúntu aga barai ar hotá hoi no fari, koumor muúntu. Tó aga barai hotá hoi no farir. E bagiye no gore 4 ana bor, dahádde 12 ana bor. Kiyá ítarar hóbor prosar goróinna, kúlasa goróinna, baáre beci asé. Gorér ítara engorí. Tóile ehón e bagiye hoódde añára 50 percent Ain Munire kontrol gorí félaiyi, en hoór kontrol gorí félaiyi, en hoileyo hoódde airport foijjonto, airport foijjonto kontrol gorí faijjí no fari, addainnar maze roiye, hoódde manúic mogor aca zaba nai, sai konsir maincólla pelin loiyóre saman suman anedde hín nai. Kessú ekkán saman suman anedde hín nai. Toi añára dase 50 percent foijjonto dóri félaiyi. Misá hotá. Kiyá? Baillot uddá lori giyói, uite bic maredde, injiri maredde hín loi, baki yó koumor muúntu dase jhapsa mariyóre táibolla buliyóre international mediare estemal goredde. Yián goredde añára gorí faittam buli añárar maincé yó añárare héndilla buzito. NLD re 2023 or maze 40 partore dase Bormar Min Aung Hlaing sorkare cancel gorí di. Tuáñra cóula tong gorí no fariba, tuáñra dase decdrohi ókkol. Decore, dec hóraf goróinna ókkol en hoiye. Te ebar maze Min Aung Hlaing hailla buru Sina zaibar ottór maze hoddin age dase hóbor ekkán neeledde, NLD re dase ki diye, kúlasa gorí diye, zaibolla. Hoçé, mani cóula tong goríbolla, buçot tíyaibolla. Toi en ottór maze NLD partor uggúa dase Doktor Myo hoódde progon sogon, ze niki pazaturiya hotá hoiyar ezazot asé de ibari NLD r, ite hoódde añárar torfottí honokiye eçe cóula tong goríbolla no zaibo, edún decótta mari félai baade, hotá buzón ni? Toi iye ziyan niki Israilor maze órer iya. Zettór maze durún durún sare datte hoggúa maijje, ó mare Israile beggún mori zaibo, toratori Arob ókkol loiyóre, Antonio Blinken hoódde ita aiyóre, Arob ókkol loi toratori miting boiyóre hoódde larai tiya goró, larai tiya goró, hoódde Israil beci morer, hoódde larai tiya goró, miting goró, en hoódde. Toi iye yó de asé, añárar torfottí hoódde honó uggúa ki no óibo? Hoódde cóula tong no gorí, añára buçot no zaiyum. Te en hoór, hoódde zodi se añárar nam loi honokiye zodi cóula tong goijje de óileyo, ita tueppa óibo de, ita ar uggúa óibo de, añára no óiyum. Juab di félaiye, hoódde mula, ziba agor mulang asé, ítara no óibo, ítara baade, ítara sira goredde, héndilla dóriyum de añára, añárar torfottí honokiye eçe ki nai. Kiyá decór bútore NLD partir manúic, dhoóñr dhoóñr manúic nozon asé. Hé nozonottí ze honó zone goillé faribó, e hotá ar no goré, aijjó. Toi Rakhine Myota Party hoódde ziba ANP hoódde híba, e bagire dase ítara ki goré de, safi e bagire support goré de. Hoi, e bagire support goré de, eçe Bormar buçor giyar maze leká asé de ki, ze honó uggúa maincé decdrohi ókkol, lana kayappi ókkol loiyóre, dait ókkol loiyóre zodi át asé de óile, ítarare añára ki no goríyum? Bút goríbolla cóula tong goittó no diyum. Toi en hoódde óileyo, ítara dase ANP party ola ókkole ó Kaimprisu hoódde, mane, Ó Kempress hoódde íte hoódde añára cóbla tong goijjí en hoór, lekin sorkaror torfottí ítarallá ANP party hoódde ítarallá ezazot nái. Ezazot nái de kiyólla ítarar manúic beci hissá iye de asé, ANP partyr manúic beci hissá iye e bagire support gore, e bagir dalal boni giyói en hoódde, étalla hoódde tuáñrallá cóbla tong goríbolla ki nái, ezazot nái. Te en hoiyére juab di félaiyé already. Yar bade arekkán cis awasor zoriya fúno, ziba niki, ဘူးသီးတောင်နဲ့ မောင်တောမြို့တွေမှာ စစ်ကောင်စီနဲ့ ရခိုင်တပ်တော် AA တို့ကြား တိုက်ပွဲတွေ ဖြစ်ပွားနေပြီး အဲ့ဒီမှာ ARSA, RSO အပြင် ARA စတဲ့ ရိုဟင်ဂျာလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေနဲ့လည်း တိုက်ပွဲတွေ ဖြစ်ပွားနေတယ်လို့ AA က သတင်းထုတ်ပြန်ပါတယ်။ ARSA Busidong Mondur mazé ei loiyóre Mog bagir loi maramari ódde eçé ARSA loi maramari ór buli hoiyóre yó ei bagiye hóbor ókkol tuille de asé. အဖွဲ့ရဲ့ လက်နက်ခဲယမ်းတွေနဲ့ တပ်စခန်းတချို့ကိုလည်း သိမ်းပိုက်နိုင်ခဲ့တယ်လို့ AA ရဲ့ ထုတ်ပြန်ချက်မှာ ဖော်ပြထားပါတယ်။ ARSAr kissú bonduk ar kissú de asé, ki hoó de, Allahu Akbar, Allahu Akbar, moire azan diddo. Kissú de asé ARSAr de asé bonduk ókkol faiyé, kissú tarar gáñthi wagaira yó, ítara de asé kontrol gorí félaiyé, en hoódde. ဒီအကြောင်းတွေကိုတော့ မသီတာနွယ်က ဆက်ပြီးတော့ ပြောပြပေးမှာပါ။ Beçi uggúa yó hoibó. မောင်တောမြို့မှာ စစ်ကောင်စီရဲ့ တစ်ခုတည်းသာကျန်တော့တဲ့ အမှတ် 5 နယ်ခြားစောင့်တပ်ဖွဲ့ခွဲ နခခ နားမှာ ဒီအောက်တိုဘာလလယ်ပိုင်းကစလို့ တိုက်ပွဲတွေ ပြင်းထန်နေတာပါ။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နဲ့ နယ်နိမိတ်ချင်းထိစပ်နေတဲ့ ဘူးသီးတောင်နဲ့ မောင်တောမှာ AA ဟာ စစ်ကောင်စီတပ်တွေအပြင် ရိုဟင်ဂျာလက်နက်ကိုင်တပ်တွေဖြစ်တဲ့ ARSA, RSO, ARA အဖွဲ့တွေနဲ့ရော စစ်ကောင်စီက သင်တန်းပေးထားတဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေနဲ့ပါ တိုက်ပွဲတွေ ဖြစ်ပွားနေတယ်လို့ AA က အောက်တိုဘာလ 22 ရက်နေ့မှာ ထုတ်ပြန်လာခဲ့ပါတယ်။ Oktoboror 22 tarikka Bangladecor bordarot asé de Mondu Busidongore, Oktoboror 22 tarikka, ei Mondu Busidongore 22 tarikka hóbor tuille de, Saik Kounsile training diye de Rohingya ókkolore yó, ar ARA, IRS, inore beggúnor loi yó maramari gorer e bagiye Oktoboror 22 tarikka hóbor tuille. အောက်တိုဘာလ 19 ရက်နေ့က AA သိမ်းပိုက်ထားတဲ့ ဘူးသီးတောင်မြို့နယ် ခရုချောင်းကျေးရွာနားက မေယုတောင်တန်းပေါ်မှာ ARSA အဖွဲ့နဲ့ တိုက်ပွဲငါးကြိမ်လောက် ဖြစ်ပွားခဲ့ပြီး ARSA ရဲ့ တပ်စခန်းနေရာလေးခုကို သိမ်းပိုက်နိုင်ခဲ့သလို လက် Busidongot Kheruchong Cerwa hoódde yíanot ARSA loi sair fañs din lorai ói baade hítarattú, hítarar kissú sekká ókkol, sasaman ókkol ítara sing gorí félaiyé e bagiye. ခဲယမ်းတွေနဲ့ အလောင်းတချို့ကိုလည်း သိမ်းဆည်းရခဲ့တယ်လို့ ထုတ်ပြန်ချက် Kissú mora tara yó faiyé. မှာ ဖော်ပြထားပါတယ်။ လက်ရှိမှာ ဘူးသီးတောင် မောင်တောမြို့နယ်ထဲ နေရာအများစုကို AA ဘက်က ထိန်းချုပ်ထားပေမဲ့ တောထူထပ်တဲ့ တောင်တန်းတွေမှာ ARSA အဖွဲ့တွေက အခိုင်အမာ တပ်စွဲထားပြီး ဒေသခံတွေကို သတ်ဖြတ် ဖမ်းဆီးခေါ်ဆောင်တာတွေ လုပ်နေတယ်လို့လည်း AA က ဆိုပါတယ်။ Hóde beci issá zaga Mondu Busidongor mazé, Muram, Mondu Busidongor mazé dase e bagi dóri félaiyé. Toi ar dase kissú zagar mazé mura wagairat ARS e dase gáñthi bandiyóre táikke de, ítara dase decóitta ókkolore beci perecani gorer, decóitta ókkolore dóri dóri loi zargói, gunárilor, in decóitta ókkolore gorer. ဒီပြောကြားချက်တွေနဲ့ ပတ်သက်လို့ ARSA အပါအဝင် ရိုဟင်ဂျာလက်နက်ကိုင်တပ်တွေနဲ့ စစ်ကောင်စီဘက်ကို BBC က ဆက်သွယ်မေးမြန်းဖို့ ကြိုးစားခဲ့ပေမဲ့ အဆက်အသွယ်မရခဲ့ပါဘူး။ In loi ARSA r eçe hotá hoibolla, military r eçe hotá hoibolla, ARSA loi aró dase ARSA r oinno oinno party ókkol zin asé, in loi beggín loi hotá hoibolla BBC e saiye no fa. Yián to ekkán hotá yad ot aiyér de, Rohingya ókkol. Onorattú BBC, dóñr dóñr media ókkol loiyóre kissú kissú hotá hoi fare de, cis ín dase banai rakón sa. Somoye zorurot foribó de, tarattú yó foribó, tuáñrattú yó foribó. Mane, to etolla ítarar loi sassu emu goríyore zodi kissú añárar hóbor battiri tarare añárar mozagán dibálla zodi saidde óile, tara añárar hóbor ó Moge ziín ekkán añárar sín gorí félaiye, min gorí félaiye hoór, iín añárattú fúna no foittó. Añára yó ítarar fañssán sin goijjí, ítarare mari baiccái loraiyí, ítarare de asé añára Arkan ekule añára tassí, takra ókcuk goittó nodiyúm, añára así, añára Arkan zobinor foidaiyac, añára yiánot táki de, yiánot táikkúm de, yiánor mazé añára ítarare háilla hókumot goittó nodiyúm. Añára éilla téilla kissú bokabaki goríbolla bóliyore midiyare estemal gorón sa. Toi estemal óito sa, dóttor nogoródde óile yián tuáñralla nuksan. Ne? Tetalla ekkán officially duwá manúic, tinnúa manúic, fañssúa manúic, toi ar de asé officially tinnúa sairgúa manúic ín baade ar de asé office banai mustokil. Héinla gorí honó mikká zodi faródde óile yián goríbolla kucíc goró, faida óibo. မောင်တောက အခြေအနေတွေနဲ့ ပတ်သက်လို့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဘက်ကို ရောက်နေတဲ့ ဒုက္ခသည်တဦး ပြောတာက Mondur halotoré bafiyóre Bangladecór kemottu uggúa maincótte hotá lor. ARSA hoóde ibá decór bútore zaga loiyóre héçe táke de, héçe ham intin goré de, zaga taga ítarar gín ítara loiyóre, de táilla ósuk goré de añára fúnir. Mogor oinno part ókkol asé de hítara héçe asé de yián añára nofúnir. ARSA hoóde ibá asé de fúnir no, oinno part ókkol asé de ibá añára nofúnir. Toi dunúa bonduk dóijje de part óiye de óile AA bagi yó, ARSA yó, tóile hámaka ki óibo? Maramari te óibo. ရိုဟင်ဂျာ သိန်းချီ နေထိုင်နေတဲ့ မောင်တောမြို့ကိုတော့ AA ဘက်က ထိန်းချုပ်ထားပြီးဖြစ်ပေမဲ့ မြို့အနီးက စစ်ကောင်စီတပ်စခန်းတစ်ခုဖြစ်တဲ့ နခခ 5 ကို ဆက်လက်ထိုးစစ်ဆင်နေပြီး နှစ်ဖက်တိုက်ပွဲတွေ ပြင်းထန်နေပါတယ်။ Beci miliyon foijjonto manúic táke de Rohingya ókkol Mondur mazé yiánoré beci issá zagaré AA bagiye sin gorí félaiye. Nakaka nga hoóde ekkán zaga táigiyói. Toi híyanor mazé tou sesse gorér, ítara maramari gorér. Toi ဘူးသီးတောင်မြို့ကို သိမ်းပိုက်နိုင်ခဲ့တဲ့ မေလကုန်ပိုင်းကစလို့ မောင်တောမြို့ကို AA တပ်တွေက ထိုးစစ်ဆင်နေတာဖြစ်ပြီး ရခိုင်ပြည် Busidongoré de asé ítara Meilar mazé, Mei macor mazé de asé ítara hótom gorí félaiye, Mongdoré de asé yálata maramari diya cúru goijjé. က မြို့သိမ်းတိုက်ပွဲတွေထဲမှာ မောင်တောတိုက်ပွဲဟာ ကာလအရှည်ကြာဆုံးနဲ့ အပြင်းထန်ဆုံးတိုက်ပွဲလို့ ပြောနိုင်ပါတယ်။ အောက်တိုဘာလ 12 ရက် Mane ítara cóor ókkol dóri féla, sin gorí féla de éçe beci thaim hádde, de asé sin gorí no faredde, thaim beci hádde, muckil ódde héçe bútore ekkán cóor yíano Mondur gán. နေ့ကနေ 16 ရက်နေ့အထိ ဖြစ်ပွားခဲ့တဲ့ တိုက်ပွဲတွေအတွင်း AA တပ်ဖွဲ့ဝင်တွေနဲ့ အတင်းအဓမ္မ စစ်သားစုဆောင်းခံရသူ ရိုဟင်ဂျာ ရာနဲ့ချီ သေဆုံးတယ်လို့ သတင်းတွေလည်း ထွက်ပေါ်နေပါတယ်။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဘက်ကို ရောက်နေတဲ့ မွတ်စလင်တဦး ပြောတာက 12 ရက်နေ့ကနေ 16 ရက်နေ့အထိ ဖြစ်ပွားခဲ့တဲ့ တိုက်ပွဲတွေအတွင်း AA တပ်ဖွဲ့ဝင်တွေနဲ့ အတင်းအဓမ္မ စစ်သားစုဆောင်းခံရသူ ရိုဟင်ဂျာ ရာနဲ့ချီ သေဆုံးတယ်လို့ သတင်းတွေလည်း ထွက်ပေါ်နေ Mani 12 tarikottú Oktoboror 16 tarik fán maramari óiye de éçe Rohingya ókkoló maramari diyé, Rohingya ókkoló moijjé, motolob, saikkonsi Rohingya ókkolóre ainné de hín er marar mazé mori giyói. E hotá hoitó saádde banawati. ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဘက်ကို ရောက်နေတဲ့ မွတ်စလင်တဦး ပြောတာက Bangladecót foóñiccé de Rohingya uggúaye hoódde. Mani ítara hoódde héndilla zin e 12 tarikóttu 14 tarik fán manúic moijjé buli hoór, yían ói no fare cis. တိုက်ပွဲတွေ ပြင်းထန်လာတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ Mani maramari óiye de hoódde yían añára no fúni. Toi 400 manúic maramari ói moijjé hoódde añára no fúni. Zodi se pelile maijjé hoódde héndilla óile morit fare de. Borna kengori 400 manúic maramari sára kengori moribo, maramari yó no óde óile. မောင်တောမြို့ပေါ်နဲ့ နခခ 5 အနီးဝန်းကျင်နေရာတွေမှာ နေထိုင်သူတွေ မရှိတော့ဘူးလို့ သိရပါတယ်။ AA တပ်ဖွဲ့တွေက နခခ 5 ပရဝဏ်အတွင်းထိ ထိုးဖောက်ဝင်ရောက်နိုင်ခဲ့ကြပေမဲ့ စစ်ကောင်စီက လေကြောင်းကနေ ပြင်းပြင်းထန်ထန် ခုခံတိုက်ခိုက်နေတဲ့အတွက် အကျအဆုံးများပြီး တပ်ဆုတ်လာခဲ့ရသလို ထိုးစစ်တွေကိုပါ ရပ်တန့်ထား။ E bagi de asé, Nakaka 5-r beci hañsá hañsé gil goi. Toi, de asé sai konsi pelin loi sare de hotti mari ore de asé fana gori felaiyé. Yíanolla buli tara abar fissá aigiyói. Inire hotá ya. Toi añárattu kula hale morot nuwa zaibe. Añárattu kula hale óiye de ki, beci saf foredde, añárattu international media re kiccu funai tunai zodi kiccu endilla tendilla gori fari dile añáralla kiccu hamor yián buza foribo. Endilla oro óibo yó, yián zoruri asé, yián goro, cesiyan hoito yore murubbi okkole bekkine zene fare hene. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.